Rinne an talar imagine fud Acadamh Cabhlaigh Terana, ike sé a chlog uair an clach go cruinne. Doscail lisa grant a súla, agus róla sí amach as a lebatong. Timpplairtí hí fiche cadets eile ag déanamh an rud céime. Rán cuit acu, strácaí cuit eile, hí cúpla ceann ag cur a néadaí tránála lia orthu cheana féin. Bhí lisa san Acadamh le 3 bliana anois. Bhí sí fiche a 1 blian díos, agus an mac léinn is fearr ina rang. Glé ar a múnteirí go raibh sí ina saineolaí stratéiseach. Níor lí a cóglachacha ach go raibh sí Criste. Ca bheith ar bí bhí sí chun céim a bhaint amach I ceann dhá cheachtam le hamaracha bar. Lá mór a ní grant a dúirt Alex Rivera ón lebe in Echelé. Bhí sé blian níos óga ná lisa, ach bhí dó chomá le haram. Déitach Alex rútar bí a hocarú a lábha, a phléasc, nó ar ina taran mór. Bhí sé freisin an cineál dunne ar ina gára fiú nuair a chuaigh rudaí mícheart. Is lá mór gach lá an seo, a ragar lisa, ag cud a bróga uchtí. Cad a dhéanann iniu speisialta. Oibríocht Shattered Dawn. Cuimhní ar scrúdú Jerry sulla mimiid ina nifigí fíor. Chuimhní lisa, conas a dhéadach sí dearma de dhéanamh. Le mí anuas bhí an Captain Jake Morrison ag insin dómh faoin tástáil Jerry seo. Bhí sé ceapta a bheith ar an cleachtag plánála is teachara, a bhí cruthathe ag an Acadamh riamh. Bheith ar na cadets long de máistethe a chosint I cúnne seansanna dóideanta. Hep ar orabhór na bhirne. Hep go dama ar roinnt fearne. A bhfuil tú néarbhíseach, a fíoraigh Alex. Ar ceartam a bheith? Is dócha. Bhí an Captain Morrison ag brathnú rósáasta a réir, nuair a láir sé faoi. Ba é an Captain Morrison a bríomh múnteoir. Bhí sé tríocha a 2 bliain díos, agus bhí sé tar éis troid I gcocaí na tearan 5 bliana ó shin. Dúirt gach-duine go raibh sé ina lách. Cé nach láir sé riamh bhí cat a rinne sé chun an clú sin a thuileamh. Bhí sé crua ach cár. Nuair a bhí sé sásta faoi chleachtag tránála, ciallaíonn sé de gná go raibh na cadets ar tí lá an donna a bheith acu. Chríochnaí líse ag gléasag, agus shiúil sí go dtí an measal Acadamh. Ní raibh an bia go iontach, ach bhí sé séir agus bhí go láirde ann. Ghlach sí tráidere de rud éigean a d'fhéadfadh a bheith ina uimheacha, agus thuaidh sí síos lena fireann. Bhí a fireann códéanta de chuagar, í féin san áireamh. Bhí Alex Rivera ann, a lámhseal airm agus innealtóireacht. Ba é Sam Carter a hainneolaí cumarsáide. Ní raibh Sam ach ní déag, ach d'fhéadfadh sé aon riamhara nó réidú a dhéanamh go ddíreach mar a hastigh uaidh. Bhí sé ciúin an cuid is mó genóm, ach fuair sé sceitimíní nuair a labhair sé faoi heicneolaíocht. Ba é Ryan Blake a fialóta. Bhí sé fiche a 1 cosún le líse, agus tháinig sé ó shealach de fialótaí míleata. Bhí a athair tar éis trodathe a éiteocht. Bhí a cheamathar tar éis buamaí a éiteocht. Déitach Ryan rutar bí le sciatháin, inneall nó an dá cheam a éiteocht. Bhí sé go maith freisin
ag planal tactics, rud an úsáideach é chun inseite a cho orthu. Ba ceart gur bheith Jenny Walsh an cúgiú ball dá firan, ach bhí a cos briste aici I timpiste tránála an teachtan seo caite. Dúirt an Captain Morrison go mbeadh orthu an cleachtag Jerry a dhéanamh le ceathrar amháin. Rinne sé seo gach rud míos deacare, ach ceap líse go bhéadfadí sé a lámhseáil. Mar sin, cat atá ireolas againn faoi aniu, a ddíorfach Ryan, ag súisios lena bhricfeasta. Ní mórán a dúirt líse, cúisnimid an cosamtóir UTS I chunne fórsaí eachtránnacha inseolata. Tá an long de máisteathe. Tá airm agus cuacht teoranta againn. Caifimid merachtáil chomh fada, agus is féidir agus mud ag clíoch chabhar. Fuaimeann sé éasca a dúirt Alex le gáire. Dá mbeadh sé éasca, ní bheadh sé mar scrúdú Jerry orthu, a dúirt Sam. Bhí sé ag ite rutéigean nach raibh uimheacha cínte. Na cásanna a thugann siad dún ag gcónaí, tá clasanna iontu. Cén cineál clasanna a ddíorfach Ryan. Cuimhní an ghlachtag mianadóireachta astaróideach. Thírimid go raibh orann ach carrigecha a bhailiú. Casag amach leath. Bhí na astaróidí I náiríre longa náfad I bholach. nó an mission tharla áit a raibh na daoine a bhí le táthol againn I náiríre gnéirí náfad I céirí ar long a ghabháil, a dúirt Alex. Léinn lísa. Bhí an Acadamh Cabhlaigh as a casag iontais. Níor thug siad fáb himplí don na cadets riamh le réiteach. Bhí rutéigean gan chunne a gcónaí. Uaireanta bhí an rud gan chunne cabhrach. Níos minice. Rinne sé gach rud I bhfad níos massa. Is sé an rud tábhachtach ná clí lenar tránal, a dúirt lísa. Tá a isagin conas epliú mar éireann. Tá a isagin ar bost. Leanan mid na násna imeachta agus ebrimid nuair a aithríonn rudaí. Tar éis bricfeasta, thiúiltí go dtí an seomra prasócaide. Bhí an Captain Morrison ag fannacht orthu le gáire mór ar a aig. Ní cóirta me a bhí ann. Maidin bheith cadets, a dúirt sé. Réad ó de háastáil Jerry. Se a dhuine ús, dragar sí le chéile. Go iontach. Inniu beidh tú ar bord an UTS Defender. Bhí an long seo ina cuairsálaí tosaí, ach anois ní úsáidtead í ach le haghaidh tránála. Tá an long corca ar bun chun damáiste catha a insóló. Ní eprí cáras áirithe I ceart. Bé roinnt airm as líne. Is sé an postatágad an long a chosant I cine forsa insathe, Zenthari. Chur Sam a lámh suas. A dhuine ús, cé hiad na Zenthari. Ceist bheith, Carter. Is cine eachtránach fictionúil iad na Zenthari a chruthíamar don phleachtach seo. Tá siad ceapta a bheith ina laochra a bhfuil meas acu ar anóir agus ar neart. Troideann siad le longa art techneolaíochta I líonraí níos fearr. Is sé an postatágad marachtáil ar an niúntí go leor, chun go ddíchi longa tarthála. Gníomhí an Captain Morrison scáileann ball a haispeán an pictiúr den UTS Defender. Bhí an long ag brathnú sean agus túirseach. Bhí cóna den hail marcáide le téip dhearag chun damáiste insile a haspáint.
Bei ceithre uair an cléig agat chun tú féin a chur ar an éolas, faoin long agus de chasan si a ullmhú. Tosag an túnsi ag míle, ceithre chéadúr an cléig. Langfaí an clachtug, go dtí go tseirifí tú suas go scríosfar de long, nó go dtiuchcí táráil. Ceistine. Chur lísa a lámh suas. Cé bhéad long náid a mimiid ag tabhairt orthu. Chur fig sin an iontas ar ceall grant. Ach déirfí me seo. Tá an cás dearta chun do chumas smaoineamh go cruthachach nuair a bhíonn tú ag tabhairt ar cheansanna do dheanta. Chur Alex a lámh suas. Cad iad na heirim atágin a ríis. Chur fig sin an iontas ar ceall. Beart an long a inniuchag agus féachant cad a iplian. Chur Ryan a lámh suas. A dhinne ús an bhfuil éon bhealachán chun an cás seo a bhuachan in náiríre. Deas géire an Captain Morrison níos mó. Tá bealachán na gcónaí chun bua bléic. Is é an ceist an bhfuil tú Criste go leor chun é a áil. Deach na cadets ar a chéile. Bhí si cínte go raibh lá an Daonna acu. I bhab ó Acadamh Cabhlaigh Terana sa dorchadas fuair spáis, bhug fíor cabhlach eachtránach trí na réaltaí. Bhí na longa cíal agus contúirteach, péinteáilte I métal dorcha a bhí cosúil le solas a insú. Ba longa coci Zenthari iad seo, agus bhí siad ag paistil le seachtaní. Cheas an tíreolaí coci cet veró riachad a phríomhthochaí an crimson talam. Bhí sé ard agus clúdaithe le crachan tiúbhlia marcáilte le scars jascama. Bogag a lábha go leanúnach, agus é ag seiceal túrascí agus ag tabhairt ardithe. Bhí na Zenthari ina laochra le 1000 bliain, agus bhí cet bharas ar ceann dá ceannarí is fearr. Ceamaisí a dúirt an las ceamaisí dhithcala, ag druidim le pad sonraí ina lámha crúbach. Pá rud speisiúil aimsithe ag ar bheran cumarsáide. Bhí dhithcala níos óga ná a ceamaisí, ach chó fian céine. Bhí fiaclagara agus súla buí gala atí a chail ruidir bé. Bhí si úl fianach agus dígraseach I féin a cruthú sa cha. Cad atá aimse acu a dtí flacíd bharas. Tarchar ó héal an duine, a duine ús. Is cosúil gur cumarsáid mhíleata é. Labhraíonn siad faoi ilimfóidí catha agus stratasí cosanta. Cúla na Zenthari faoi gíine, ach ní raibh si tréis troid lo riamh. Ba speisias nua iad na daoine a bhí tasata ag tascéileacht spás le déanaí. Cheap forathóir na geannairí Zenthari go raibh daoine log agus bog. Cháinigh siad ar gcón hampardacha agus cheacann siad cuinbhleacht. Ach bhí na tarar seo ag tabhairt le fís rud éigean difriú. Tá spáin dom. Dordaí Keith Faros. Gníomha dhithcala an pad sonraí. Scoga na calarí drochad le guthanna Daonna ag labhairt ina deanga aisteach. D'oibrí na riarí aistriúcháin Zenthari go tapa chun na focail I thiontú. Caimid ullmhú do fórsaí nabhad rómhór a dúirt go hamháin. Tá ar siomh log agus tá ar nacaní teoranta. Caimid gach buntáiste is féidirlín a fháil a úsáid a dúirt gotha eile. Éilíonn an nóir oran troid go dtí an saidúr deireanach. Tá na lunga nabhad níos fearr a líon agus I gcúthacht tine.
by oran tactics neamhnácha a úsáid chun meireachtáil. Déist cíthmharas go cuaireamach. Labhair na daoine seo cosúil le fíor laochra. Thug siad go raibh ípert agus smaointeoireacht cliste ag teastáil an gcaa. Níos tábhachtaí fós labhair siad faoi an óir. I gcultúr Zenthari ba é an óir an rud beábhachtaí a d'fhéadfadh a bheith ag léach. Cé chomh fada a bhí siad de críle na teachtarachtaí seo a dtíofrach sé. Fad roinnt léithanta a dhuine uas is cosún gúil siad ag cóthardú oibríocht chosanta I gunne fórsa navad mór. An bhfuil isagan cé atá siad ag troid. Luaite rud éigean darb anam Operation Shattered Dawn sna tathair. Labhíonn siad faoi long darb anam an UTS Defender a chosant I gunne fórsaí Zenthari. Doscail súla cíthmharas. Bhí na daoine ag ullmhú chun troid I gunne Zenthari. Ach ní raibh éon chabhlach Zenthari ag inchí spás Daonna. Mar a rud é, las ceannasaí an bhfuil éon chabhlach Zenthari ile sa réigiún seo. Ní há a dhuine ús. Is mud na longa Zenthari amháin laistú de cléige solas phrín de chríocha Daonna. Smíní cíthmharas ó seo. Bhí na daoine ag ullmhú chun troid I gunne fórsaí Zenthari nach raibh ann. Cibé acu bhí siad an bharabha, ná go raibh is acu rud éigean nach raibh ag a chabhlach. Béidir go raibh ceamasaí Zenthari ile ag pleanáil inchí gan insint dó. Tharma seo uaireanta nuair a bhí ceannairí ága ag iarraidh clár a éileamh dói féin. Cad ceapan tú las ceannasaí? Sílam go bhfuil plean inchí Zenthari aimsithe ag na daoine seo, a dúirt I cabhaidh. Tá siad ag ullmhú a cuid cosampa agus ag gríoch a chabhar. Éist le cumas a labhraíonn siad faoi tactics agus an óir. Ní créator leigid seo, is laochra iad seo. Tháinig níos mó tarchar tríd na calorí. Phlé na daoine mó nniuthe aram, dála cuaachta agus súbhanna cosampa. Bhí a cuid plananna miúnseanmhathe agus críste. Lá siad faoi bhíomh an táistí a chasag ina muntáistí agus cruthatocht a úsáid chun sáú fórsaí níos fearr. Troideann siad cosúlainne a dúirt cíthmharó le firimhúniu. Tugann siad go tacan bua ó scill agus dingmháirteacht. Mí habháin ó léonraí níos ní raibh isige go raibh na saidúirí a ráise ag dul chun catha orthu I náireadh ina scaláirí a bhí ag déanamh scrúdaithe. Ní raibh isige go raibh na ullmhúcháin catha ina doscanna baile. Cínte ní raibh isige go raibh an cosantóir UTS ina long oiliúna sean le haram briste agus damáiste insolach. Ní raibh cíthmharas ach go raibh daoine aimsithe aige, a labhair cosúil le saidúirí agus a phleanáil cosúil le ginearál. Go luabe sé ag fáil amach an bhéadfadh siad troit mar Zenthari. Cheas lísa grant iad richiid an chosantóra UTS, agus deach sí hart an trealamh sean. Bhí gachrúd le feiceáil, le téip agus dóchas. Leachte le paineal rialata hí soilse ráigh ag spláncúg dearach. An lehéile hí dorcha go thúmán. Tá an long seo I riocht níos measa ná mar a cheapmé, a dúirt Alex. Bhí sé ag cráláil faoi consol aram le uirlisí ina lábha. Tá an cuid is mó de na cára seo 20 bliain díos ar a leagat. An féidir leat iad a chuirigh opair, a ddíafrigh lisa. Is féidir lom rud éigean a dhéanamh ló.
Cibhé a mé an rud sin úsáideach is ceist ile é. Bhí an UTS Defender ina long hágaí fíor uair amháin, ach bhí sin fadó. Anise níor úsáideag é ach le haghaidh cleachtaí oiliúna. Bainigh na heirm chun dúirteacha go léir ón Acadamh, agus cuireadh trealamh insolata ina ngiomad. An mé a bhí fágtha bhí scíathe bunasacha, léasar chiimplí, agus go leor maisíní briste. Chuaigh Sam Carter ag an stáisiún cumarsáide ag iad cíal a bhaint as an trealamh radio. Is sé an dé scéal go nobrian ar cuid cumarsáide go fitfe, a dúir sé. Is sé an drach scéal go bhfuil gach rud eile ag titim as a chéile. Bhí Ryan Blake sa suachán pialótach ag tástáil rialúta glúaiseachta na longa. Is féidirlín boga ach ní antape, agus is cínte nach féidirlín ria ruderbí atá ag géiri sin a ghabháil. Haring lisa suas stádas na longa ar a Scéilleann ceamais. Léirí an taspántas marcanna damáiste ar fud an sahach. Bharcáil cána deachcha limistéad a bhí ceapta a bheith briste don chlachtug. Bharcáil cána buí limistéad a bhí briste in náireadh ó bhlianta úsáide. Ceart go leor fireann a dúir sí. Tá ceithre úr an chloig againn chun áil amach cata iblian agus cat nachniblian. Alex, díriú ar aram agus scíathe. Sam, muna tóracht a dhéanamh ar gach cumarsáid, agus fearachán a dhéanamh ar gach cóirthe a thiocfaí isteach. Ryan, fóglaim gach rud is féidir leat faoi éitilt an tean longa seo. Ebrí mé ar strátais oriamáin. Ar fé na trí hóra an chloig eile rinne siad inniuchug ar gach carnéil gin casantóir. Deiridh le Alex dhá guna léasar a chud ag oppar agus cuacht na scia a threisiú 50 faoin gcéad. Rinne Sam tástáil ar gach minicíocht radio agus rinne sé a prótachal cumarsáide a níoseanrú. Chleacht Ryan éitilt na longa i gcirceal bháil timpeall stáisiún an Acadamh. Rinne Lisa stadéir ar lámhcheabhar strátéiseacha, agus rinne sí eibhreithniú ar gach rud a bhí fólamta aici faoi chóirc cosanta. Ba é an iochar chun marachtáil i cinenne fósaí níos fearr, ná a bheith ag oppar níos deachara, ná mar a bhíothas ag súil leis. Bain úsáid as an tír rán chun do bhuntáiste. Cuir orthu troid ar de héirmí. Déan gach urcar a chóramh. Ag 1350 uair, deich nóméid ribh scilealú an tleachtaí. Deich Sam suas go toban ón a fennel cumarsáide. Lisa, tá roinnt léamh aisteacha a fháil agam ar na braitiúirí fadrain. Cén cimime léamh? Sothí ag druidúint lenar súmh, ach ní sothí Acadamh iad. Rinne Lisa frán. An bhfuil tú cínte? Béidir go chur Captain Morrison fíor thaithí leis chun an cleachtag a dhéanamh níos réadúla. Ní dóigh liom. Ní bhascan na sothí seo le hín dearg Daonna inar munachar sanraí. Crawl Alex amach ó faoi a consol. Cad a Géilleann tú nach mascan siad le dearí Daonna. Géilleann mé tá cuma umláin difriúil orthu. Cruinne corp aisteacha, cóirithe finiomh anathnid, agus tá siad ag bógúgusteach le haghaidh patrún feisnéise nach bhacha mé riamh roimh.
chas ryan timpel ina hiachan pílótach. Cé bhéad saithach? Dó dhéag, béidir cuig déag, tá sé deacar córamh cruinne a fháil mar go cúineann siad ag athú súmh. Bhra lisa fuarú ina bollag. Sam, déan iireacht teagmháil a dhéanamh leis an Acadamh. Fiafrach deimhe an cuirsiad fíorthaí leis an cleacht a gáin. D'oibríoh Sam ar a réideo ar feadh roinnt nóméid. Ní féidirlam teacht ar an Acadamh. Tá rud éin ag curisteach ar cuid cumarsáide. Tá sé sin dhéanta, a dúirt Alex. Ní chuireann an tacadamh isteach ar cumarsáide le líon cleachtaí oiliúna riamh. Cad a tharla dá méich éigeandáil fíor an. Sula bhéadach aon duna freacra a thabhairt, thosaigh cáras aláram na lenge ag clíoch. Seilsí dearcas splancail ar fud an drachad. Gníomhachtaigh an scáileán príomhúil go thuaipíoch, agus léirigh sé ráirctin spás os a ggóir. Cuaig dhéag sathach eachtránach hit amach os an bhos spás díreach os cór an chosantóra. Bhí na saithí cosúil le héan rud a bhí fechte ag na mic léinn riamh. Bhí siad fada agus cuairte, déanta as míotal tarcha a bhí cosúil le solas a insú. Seosaí siombalí aisteacha fe a cuid corp. Gach sathach brisalt le haram a bhí deiridh go díreach ar an sathach Daonna. A thiorna, whispered Ryan. Ní insamlú saithí iad sin. Déach lísa ar an scáileán I torrank. Bhí a hinsean ag strechalt chun práiseáil I dhéanamh ar an méid a bhí á eiceáil aice. Fíor thaithí eachtránnacha, fíor aram. Ní cleachtach oiliúna a bhí ann a thuile. Sam, an bhfuil tú ag fáil éon parcar ó na saithí sin? Se, ach ní féidirlam iad a thuiscint. Tá an riara ag iarraidh aistriú, ach pága sé am. Chuaigh ceann de na saithí eachtránnacha níos gaire don chosampóir. Bhí sé trí thuaire níos mó ná an sathach Daonna, agus clúdaithe le rud a bhí cosúil le pláta armúr. De réir mar a tháinig sé níos gaire, tháinig go nua trí chainteoirí na lenge. Leabhar an gú I teanga aisteach, lán de uamanna cliteála agus tunnaí gara. Tar éis cúpla sochand, thosaigh cáras aistrúcháin an riara. Sathach Daonna annachniad, is mise, War Commander Keith Veros, de Cabhlaigh Imperial Zenthari. Tháinig muid chun de luach a thástáil I ga ionradh, ullmhú le haghaidh. Déach Alex lísa le súla lehanana. An nuair sé Zenthari cosúlanar Scéal oiliúna. Sílam go ndearna ach níl na Zenthari fíor, seap Captain Morrisonid don plachta. Bhí Sam ag opair go fantaigh ag a féineal cumarsáide. Tá mé ag iarraidh freagairt ach ní léasagam catatáil a rá. Conas a labhraíonn tú le heachtrainnig fíor. Tháinig tarcar eile ó na saithí eachtránnacha. Támas tar éis do ullmhú chun chatha a bhanatóiriú, agus támas buailte ag do phlé stratéiseacha. Labhraíonn tú faoi onóir agus íobacht mar haghaidh. Cuireamid an cá a bhfuil tú ullmhú dó fáideid. Rásal insin lísa. Bhí na heachtrainnig ag éisteacht le na gcuid cumarsáide, ach bé an tain cumarsáid a bhí ó dhéanamh acu ná faoin cleachta oiliúna. Seap na heachtrainnig go raibh siad ina bhórsaí míleata fíor ag ullmhú le haghaidh fíor catha. Sílann siad gur saidúirí mud, a dúirt sí. Is saidúirí mud, a dúirt Alex. Beagnach, is mic léinn mud éon nás. Sílann siad gur saidúirí taithí mud ag ullmhú
chun troid lo. Níl is acu gur cleachta oiliúna a bhí ann. Ceartúna ráló a ddíofraigh Ryan. Sula bhéadach lísa fracra a bhórt, hí níos mó sothí eachtránach le feiceáil ar a gcuid braiteoirí. Bhí Cabhlaigh Zenthari ag scapag amach timpeall an casantóra, ag ghlacha suamh le haghaidh iontaí. Lísa a dúir Sam go plánach. Tá siad a chur a naram ar bun. Sílam go bhfuil siad ag súil go dosáimid ag troid. Déach Lísa hart ar a firan. Bhí Alex 20 bliain d'aois agus ní raibh sé I fíor cá riamh. Bhí Sam 9 agus bhí sé néarógach ag caint le cailíní, gan trácht ar haidiúirí eachtramacha. Bhí Ryan cróga ach ní raibh ach mission oiliúna eitilte aige. Agus bhí sí 21 bliain d'aois gan éon taithí chóireach ar char ar bith. Bhí siad ceithre mhic léinn ar long oiliúna briste as cóircúg 10 long chágaigh eachtrannach le 4 airm agus 4 rún troid. Cad é dhéanamid a ddíofadh Alex? Clach Lísa an áil go háin. Thíl sí faoi gachlud a bhain Captain Morrison dómh. Nuair a bhíon odds do dhéanta os de chóir, clí le duilleont. Oibríoch mar fíoran. Lean násanna imeachta. Únig nuair a aithríonn rudaí. Cínte bhí rudaí aithreata. Déanamid a méid a tháinig muid an seo chné a dhéanamh, a dúirt sí. Cosnamid an long. Clach Lísa grant a siamh ag an stáisiún ceamais, agus rinne sí iarracht gach rud a bhearú ó ranganna oiliúna stratéiseacha. Bhí na sothí eachtránnacha ag bogadh isteach I bhfoirmiú insí timpeall an chasantóra. Bhí dhá nómad aici béidir sula dosad an cach. Alex, cad iad na haram atá gin ré? Dhá ghunna léasar agus roinnt dúrach an chasanpa. Tá na léasar sean ach ibrion siad. Is lagannacha oiliúna iad na dúrachan, ach sílam go féidirlam iad a bhánú chun damáiste fíor a dhéanamh. Déana a dúirt Lísa. Sam, déan iarracht cumarsáid a bhunú leis na sothí sin. Féidir go féidirlín láirtamach as seo. Tá mé I géirí ach níl siad ag feicart do chanéil peilóireachta caighdeánacha. Ryan, an féidirlín bogag ar hiúl uathu? Ní mar an, tá siad níos tapúla ná mud, agus tá siad timpeallach againn. Bogan an sean lang seo cosúil le bríce eitiirte. Déach Lísa ar an taspántas stratéiseach. Bhí na sothí eachtránnacha fermethe I gciorcail farfa timpeall an chasantóra. Ba é sin díreach an cineal fermethe a dúirt a leabhar téacs a bhí do dhéanta éilú uaidh. Ach dúirt a leabhar téacs freisin go raibh gá le réití do dhéanta do chasanna do dhéanta. Ceart go leor ferran, bimid ag céireáil seo mar ar scrúdú Jerry mar sin. Is é sin go díreach atá ann. Doscail an chéad sothach eachtránach tinne. Chuí bíamí funnamh glasa thar cort an chasantóra, ag dul thart ar cúpla méadar. Thug Lísa nach raibh na heachtarnaigh ag géire iad a scríosach láthreach. Bhí siad ag tástáil freacartí na néine. Tá siad ag féchant cat is féidirlín a dhéanamh, a dúirt sí. Dil Alex tinne, ach daimse sé chun dí chumasú, ní chun scriosa. Ba bhalín a haspáis dómh gur féidirlín trod gan cogadh a thosú. Las Alex go ní léasar an casantóra.
bhúil na bímí scíathe an saothach eachtrannach agus rinne siad iad a leasca. Gan de máiste tromchúiseach ach go leor chun na haspáint go raibh éiream ag na dúine a d'oibrí. Rochad an Crimson Talon, déach War Commander Keth Varos freagart an duine le spéis. Níor lá siad sin a láthrach, thug sé faoi deara do Subcommander Cabhlaigh. Dan siad chun rún éáil dúis. Tá spánan sé seo agna stratéiseach, agus bhí an norcar I reistíirithe go bocht. Chur Cabhlaigh leis. Déadtug siad iarracht a dhéanamh saothach scíalte a scriosa, ach rúna siad cid cosanta a thástáil ina ionad. Trodan siad le hanóir. Rais an cosantóir, bhí Sam tar éis cumarsáid eachtrannach a dhéchódú chonaic an Ceannaisí Cógaí. Keth Varos an long dhána ag dolisteach sa réimse astaróideach, agus crom sé le fervas. Glán a dó sé. Tá siad ag buint úsáide as an tíal rán chun nuair chuntáiste a neadú. Caithfí gach ceann dar longa trodló go híonar inis. An gurfmid an réimse astaróideach timpeall, agus fannach ló teachtamach a Geoffrey Cabhlaigh. Ní há, tá an talamh catha rúnata acu. Éileann an óir oran ghlacha lena núsláán. Lean longa an Zenthari an cosantóir isteach sna hastaróidí. An puinte buise thosa siad ag fáil fábanna. Bhí an réimse astaróideach lán de charaigecha, smiónagar agus miotal snáb ó chean chahanna spáis. Bhí na longa eachtranacha tappe agus inlábhseise, ach bhí siad mór freisin. Bhí orthu boga go cuaireamach chun íoltaí a cheacant. Bhog an cosantóir a bhí níos lú agus níos ólaí an ceantar timpeall na halma, tríd na hastaróidí I bhfad níos éasca. Tá sé seo ag obair a dúirt Ryan le Sketchimini. Ní féidir lena lunga móra a lámseáil comá agus is féidirling. Chonaic Lisa Jéis. Alex, díú inich an phríalán. Má éireann lín a gud lunga is tapúla I dheochamasa by orthu mollú freisin. Línal Alex a lábhí go cuaireamach, agus las sé an dághunna léasar ag an am céime. Bhúil an bhíama có ceangailte cud inich an lunga eachtrannach, agus bacúis le roinnt pléascanna. Níor phléasc an lung eachtrannach, ach thosaigh sí ag bogag I bhfad níos mille. Búil díreach. Thuairiscí Alex nach bhfuil an lung sin ag dul áit bí go tappe. An Crimson Talon bhí Keth Varos ag déanamh stadéir an stad tactics le meas ag fás Ceannasaí an duine. Féach a stráteis a dúirt sé lena ifigí. Dúis rinne sí tástáil ar naram agus ar gosintí. An sin rinne siad a naram féin a bhánú chun éfachtúlacht a bhéadú. Anis tá talamh catha ránata acu a bhearinn a lung níos lú agus a dheochamasaí ar sathach is tapúla. Próideann siad cosúil le seanóirí Zenthari. Déintí is calla. Ach conas is féidir é seo a bheith. Thuairiscí túairiscí faisnéise go raibh daoine gan taithí sa chagug. Is minic a bhí an túairiscí faisnéise mícheart. Tá na daoine seo ag ullmhú don cá seo le fada, an lá, is léir. Níor thug Keth Varos ná a ifigí go raibh gach a bhí na daoine ag déanamh díreach ó leabhar scoile. Bhí lisa ag leanúint tróracha céim céim ó na lámhtheár oiliúna tactics go litrúil.
Bhí Alex ag baint úsáide as priúmsabal innealtóireachta bunúsacha a bhí fálanta aige sa rang. Bhí Ryan ag éitilt mar a bhí a bhúnteirí teagasctó. Bhí Sam itir an dáling ag éisteacht le cumarsáidí eachtránach agus bhí sé ag tosú ag tuiscint a teanga níos fearr. Lisa a dúir sé go práineach. Sílam go bhfuil is agam cad atá ag tharla. Ceapan na heachtránach seo go réanad míleata mionnach mid. Cad? Cén fád a ceapach siad a sin? Leanan siad ag caint faoi ar leo tactics agus ar nuairthúchan chun king. Ceapan siad go bhfuil gacha bhfuil muid ag déanamh mar cuid de phlean máistreachta. Déach lisa timpeall an drochaid. Bhí Alex ag déanamh aram le páirseanna breise. Bhí Ryan ag éitilt seanlang oiliúna 3 réimse astráideach. Bhí Sam ag iadí teangacha eachtránach a dhíchádú le ríomhare a bhí níos sinne ná féin. Bhí si ag orthu na hibríochta ar fad ag baint úsáide as stráitiisi a bhí fálanta aici ó leabhar scoile. Dá me chló tactics é seo, bhí sé go thomán de háasma. Bhí an cath ar siúl le 2 uair an chlaig nuair a rinne Sam Carter dul chun king le cumarsáidí eachtránach. Bhí sé ag opair go 60 chun a teanga a dhíchádú, agus anois déadach sé an cuid is mó de na rudaí a bhí árá acu a thuiscint. Lisa, caithfidh tú é seo a chóisteáil, a dúir sé go scitimínach. Is féidirlam iad a thuiscint anois. Cad atá árá acu? Tá siad ag caint faoi ar scileanna tactics. Leanan siad ag úsáid focail a ástrian, go rudaí cosúil le glan, máistreúil agus gan fasach. Déach lisa ar an taspántas tactics. Deiridh leis an cosantóir 3 longa eachtránach a dhíchomasa agus roinnt eile a dhamáistú. Deiridh le Alex a naram oiliúna a diompú ina nólaisí iontas éifeachtacha. Rinne Ryan amach longa a bhí i bhfad níos tapúla agus níos áirde, agus cóthardaisí gach rud ag baint úsáide as stráitiisi bunúsacha na hailme. Leanan siad freisin ag lua rudéigean faoi an óir a lean Sam. Sílam go bhfuil meas an tábhachtach dá gúilteúr. Tháinig tarcar eachtránach eile tríd na calorí. An óir seo, déadach Sam é a aistrú I fíor am. Ceannaisí Daonna ananid. Is sé seo an ceannaisí coci Keith Varos. Iarmid cad chun cumarsáid a dhéana go ddíireach le de ceamara. Déach lisa ar a ferran. Is dácha go Géilleann sé sin mise. An bhfuil tú chun láirtló, a ddífrig Alex. Sílam go caifimid. Ní féidirlinn troid go deá. Tá an long seo sean, agus táid ag rí amach as cuacht. Gníomh lisa an córas cumarsáide. Is a seo an ceannasaí cadet Lisa Grant gen chhlachtach oiliúna Acadamh Cabhlaigh Terana. An féidir leat mé I thuiscint. Bhí sos fada ann sula bhreagar an ceannasaí eachtránach. Chhlachtach oiliúna Acadamh Cabhlaigh Terana. Mónig na téirmi seo le de hall. Thug Lisa go bhhéadach sí búton a dhéanamh. Ní raibh isig na heachtránach go raibh sé seo le bheith ina bhísean oiliúna. Thial siad go raibh siad ag troid I cruinne fórsaí míleata fíor. Is michléin mud ag scail mhíleata a dúir sí go cúramach. Bhí sé seo le bheith ina chhlaachta cach ag bent úsáide as nábhde insolata. Sos fada ile.
mar sin deirtú nach bhfuil tú ina laochra taithí. Sin é an ceart. Is cadetsmud, léinn, céimimeid I dhá cheachtain. Rochad an crimson talon, hí an ceamasaí cágaigh cet thar, ag stáma a riara astrucháin in rochfias. Fá cheamasaí, a dú sé go maill. An nuairt an duna Daonna go bhfuil siad ina léinn. Se a dhunne uasar. Tá an tastrucháin soléir. Dú siad gur cadets iad ag alama. Agus bhí sé seo le bheith ina chhlachtag oiliúna. Is cosúil go bhfuil sin fíor a dhunne uasal. Híl cet varas faoi gach a tharla le léinn an chatha. Bhain na dhúine úsáid as tactics glán. Rinne siad a narm a bhánú faoi hinne, agus rinne siad amach seanóirí Zenthari taithí, agus bhí siad ina léinn. Cé chó sean is atá na léinn seo, a díafrigh sé. Chra an córas cumarsáide blár, mar a dhreagar Sam Carter a gceist. Tá ar níos itir 9 agus 5 a 1 bliain díos. Is mise Sam Carter, 9 bliain díos. Is sé seo Alex Rivera, 5 bliain díos. Tá Ryan Blake, 5 a 1. Agus ar ceamasaí Lisa Grant, 5 a 1. Déach dheith cabha a ceamasaí le iontach. A dhunne uasal, tá a geamara níos óga ná cuit dar nufaigí sosireacha, agus tá si ag troid léinn le 2 uair an cléig. Dreagar cet varas. Gníomhí an ceamasaí cágaigh a córas cumarsáide a ríis. Ceamasaí Cadet Grant pámad tar éis de féidirmíocht tactics a bhanatóiriú le léinn na rán fórsteachta seo. Tá de smíntúireacht stratéiseach agus de chumas ionradh iontach. Cén alama mílete a tharagan laochra den scach sin. Ní raibh lise cínte conas an ceist sin a feiceart. Freistílimid Acadamh Cabhlaigh Terana. Meistar gur scailmhaithe, ach táimid leanúint ar na liúna. Ag leanúint dar na liúna. A ríis ce feras. Áiritir de liúnt manú airm, le líon córaigh agus úsáid tactics astaróideach. Se a dhunne uasal. Is nósanna a meachta buniúsacha iad sin a dhálamud ina rangana. Grochad na nechtramach, diach efficí an Zenthari a chéile I turing. Nósanna a meachta buniúsacha. Bheas na dúní tactics mílete chun cín mar nósanna a meachta buniúsacha. Ceamasaí Cadet Grant. A dúirt ce veras go formiúil, caiich mé ceist díorach a chuirt. An scoil de phríomhóirí speisialta Acadamh Cabhlaigh Terana. Ní ha a bhunne uasal. Is alama mílete rialta Is féidir le héan dunne íorata sa dhéanamh má choléanan siad na riachtanis. Agus cat iad na riachtanis sin. Híl lise faoi chaiadan intrála na halma. Gráid bheith sa scoil, faláne visiciúil, agus fáin chun fónamh sa bhílete. Rud bi speisialta. Bhí ce veras ina tost feadh roinnt nóméid. Deire, láir sé a ríis. Ceamasaí Cadet Grant. Tá impearach Zenthari tar éis cogaí a chórach fud na cruinne le 1000 bliain. Tá go leor speisias éagsúla agus go leor cinealacha éagsúla laochra agin. Ach níor bhuaimid riamh le rutarbí
cosúil le de fidimiocht aniu. Gur ó mágat a bhainne uasal. Sílim gur lochtú saoch oiliúna de máistithe le herim as dáta, agus gurúsait tú chum longa íalracha de chálaí Zenthari a dhechumasú. Rinne tú de chud tactics a irianú bhíor an, agus rinne tú gach mí funtáiste ina bhuntáiste. Agus rinne tú seo, agus tú ag leanúint, cat a thucann tú nósanna amachta buniúsacha oiliúna. Ní raibh is ag lísa cach a deireachach sí le sin. Ina haanta sin lean an ceannaisí eachtrannach. Nuair a thugtú gur apónans fíor mud seachas néomhde insolata, níor panic tú ná níor harang tú siar. Lean tú araig ag troid le honór agus scéal. Rinne mar an méid a cure oiliúnt aran a dhéanamh, a dúirs lísa go siimplí. Go díreach. Agus is sé sin an rud is mó a chur an iontas aran. Sosile. An sin lár ceth verus a ríis le rud a bhí cosúil le searmanas farimúil ina ghú. Ceannaisí cadet Lisa Grant da Acadamh Cabhlaigh Terana, haar ceann Cabhlaigh Imperial Zenthari. Tucam go farimúil ar bhórsí duit, agus íram cead chun dolisteach I deiridh mhíleata. Bhí drachad an hosantóra go hiúmlán ciún. Stop Alex ag opair ar a chud aram. Chas Ryan timpeall ina thuachan pilóta. Stan Sam ar a thrálamh cumarsáide. A dhuine uasal, a dúirs Lisa go mall. A nóstú díreach go bhalat Géilleann dún. Sinnéan ceart. Masan Zenthari neart haar éon rud eile. Tá tú tréise háspáint go táirg an oiliúnt mhíleata bheanna laochra, níos fearr ná ar bhirne taithí. Ba bhelín fólam iad, ach is mic léinn mid. Is mic léinn iad a tháirg Cabhlaigh Zenthari, ag buint úsáide as sean long oiliúna. Mos seo an méid is féidir le mic léinn Daonna a bhaint amach. Ní féidir lína hainlú, cat is féidir le do laochra taithí a dhéanamh. Déach Lisa ar a fireann a ríis. Bhí Alex ag gáire. Bhí Ryan ag crathag a chin in drachfias. Bhí Sam ag tafadug gachrúd go mear dá thuarascáil. A dhuine uasal, a dúirsí ar deire. Sílim go cahamid teagáil a dhéanamh lenar muinteoirí. Tá an staigh seo I bhfad thar ar level údaras. Ar nói a ceannaisí cadet, fanframid le do chud ifigach sinsearach. Itir an dá lín an meach sé indeanta do chud dar bhuran cuairst a thuairt ar dalama. Pámid an sum inar maithanna oiliúna a uramú. Be orm fiamhrí de Captain Morrison fu sin. Táimid ag tnú le bóla leis an Captain Morrison seo. Caithfí sé a bheith ina bhúnteáid iontach chun laochra cosú leite a bhúna. Agus Lisa ag ullmhú chun an alama a ghlaach. Cheapsí faoi conas a tregró Captain Morrison nuair a inisí dó go raibh a scrúdú géirí mar thorú ar an géad Oibríocht Shattered ar an gine Daonna. Bhí sí cínte nach a seo a bhí I ceisteige nuair a dhear sé Oibríocht Shattered Dawn. Ach an sin a ríis, bhí sé I gcónaí ag rá go raibh bailachán chun gach cás a bhuachan má.